Is bralum an rock and roll, is bralum me go fóil. Agus, beidir go bhfuil rudéigin inam a bhfuil ag fragart cinál ceist a hagans an ceol sin. Ach, nuair a thula mé an ceol tradiisiúnta na hÉireann, just las sé rud éigean. Ní was agam cad thuige. Darí sé mé. Lár na seascaidí agus bhí clubanna na hórpa I preabú le fiantas na hóige, iad go léir hóid a rud céanna. Ceol rock. Nuair a bheartaigh muintir Nikki Ragsdale boga go Múnich I seasca sa cúig, dhéanam déagóid I féin a thuma ó bhain go baithis sa chultúr mealltachsa. Thosna sí a freastal a Glob Rock PN Hit House. Nuair a chuaimid go Múnich bhí mé fós sa scóil ach thosaí mé ag freastal ar an club sin nuair a bhí mé fós I scóil agus cardide mo chuid chomáid agus thosaí mé cur aithne ar rint daoine rint gultóirí. Bhí sé go Hallan bheith an bheith dása agus bhí an club an bheag. So just bhí an státe an sin agus na ceoltóirí agus muid ag dása. So bhí sé bhuaimid lena chéile go nádartha. Tháinig na Kinks go München agus cén siad ceolchorm do PN Hit House ag an Circus Crone agus tháinig si go dtí an club in dhé sin seo Dave Davies ag sinam sa club, ar an státe sa club. Agus tá sinúán feite agam. Agus tháinig Jimi Hendrix agus Noel Redding agus Mitch Mitchell bhí Jimi Hendrix agus The Experience a gceist. Tháinig siad san an agus bhí muid ilig cardúil faoin tróna sin ag an club agus tháinig sesin linn go dtí arasan de Cardadarcuid agus chaimmuid ilig an ihe an a géisteach le ceol le héile. So bhí sé sin go han jazz. Bhí sé mo dhégóir agus bhí mé san neall. Bhí cadad am a chuid Connie Crowther ag obair an mar DJ ag an am. Ach bhí si a géirí go London agus thuaidh si agus tá a job feite agam. Go ddíreach agus mé críochnathe leis an scóil. Seo mise in san booth agus seán ceann natá agam ach bhí ceannig mo dhearafór nach bhfuil cop agam níos má agus rinn mé dearmid air agus seo mise seo cimón na creation sílam ag sinam agus mise an agus Peter Naomh ag féicid tríd an doras. Sin an tóncabíne. Ar tús 68 bhóg mo húsmothirí ar ais go Calafoirne agus bhí orm gól leo. Bhuaigh muid a bhaile agus ach bhí mé haon díirithe ar London. Bhí mé ag éirí dul an agus níor chaim mé ach hartfa 8 mí I California agus bhí mé ré agus bhuaigh mé go London. London calling to the faraway towns. Now war is declared and battle come down. Bhí
bhí síl jazz an agus bhí sé bríomhar bí sé excitáilte. Agus bhí sé just lán de ceol agus caiithfir saoilú go raibh muid anóg, bhí muid saor, bhí cuid mhór acu ina ceoltóirí agus just muide ag éisteach le ceol, ag damhsa, bhfuil just ag ithe agus ag ól ceol. It was hard to say goodbye to you. Rinne go dtí na gigs a bhí a dhéanam ag mar chairde ag an heavy metal kids agus roinnt banna ceol eile agus bhí mutlúthharde na celíní eile an fosta. Ní hé go raibh cinál an focail sin grúpaí i gceist, ní raibh sé mar sin, just sin a bhí ar thaobh. Bhí mise ag obair, bhí job agam agus bhí orm éirí go mbeadh maidin ag col go dtí an obair ach ina dhé bhí mé géirí go amach arís le mar chairde. Ochar mé ansprí an. Bhí sé anspríal de duine óg, caithfidh mé rá. Ní bhéanaan an é sin dhéanamh anis. Ach amháin b'éidir ag an oireachtas, tharlaíonn sé ag an oireachtas, cosúil lei sin ach bhí rock i gceist. An bhliain sulamhág sí sláán le Londúin chuig Nikki agus Cara lethe ar saoire go héireann. Bhfuil rud éigin nó leithin san. Cultúr bríomhar a bhúscail rud éigin go dainínte agus a gCathair a Scéal. Thula mé ceol tradiisiúnta na hÉireann, tháinig mé bamhran den céad uair, thula mé go beag óráníochta. Ní raibh is agam ruidir bí faoi na daoine a bhí a cheannam nó a cheol. Ag an am sin, bhí sé nua, bhí sé glán nua dú. A chuaigh sé bhaim orm. Agus ina dhé sin agus mé arás is sasanna. Bhí mé sa tóir ar an ceol sin, agus a cant le carde do mo chuid faoi tá cúpla tape feite agam. Sean album na Chieftains a bhí a gceist agus an Bothy Band. Agus just bhí sé just galanta ar fad. Mas ceoltóirthú agus mar bhraithim tú ceol, má tá sé rock and roll a gceist nó ceol tradiisiúnta na hÉireann. Tá an rud sin mar a ggéine. Agus na ceoltóirí rock bhí aithne agam orthú, agus iad ag cheannam bhí siad ag maithú an ceol. Breis is chúmliaन na fihid séiste Nikki ceol na hÉireann a bhlaisiad an gcéadúir, tá sí gáilúidir maith i Calafoirne. Vicky, could you give it a tattoo? Tá flash Buan cháirde iad sa, a rainan an cheangal láidir sin a bhhaíonn sí le hÉireann, agus an dúil ceannacha sa cheol Gaeilge. Could you give it a tattoo? Is fada ó leitheanta rock Londúin é seo a hallófá. Má tá ceol mai rock sinnta ag duine nó ceol tradiisiúnta na hÉireann agus just an bhuile. Tá an ceol difriúil ach ar nó ag an níl.
Tá ceangal leis a crí, tá is rid nádartha. Agus hiag le fuinneamhacha ort, nó hiag leis thu a cheangailt leis an talú. Is féidir leis rudí mar sin a dhéanamh. Sin an fá go raibh sé chomh láidir sin do mo bhharú. Bhí deireadh na seascaidí agus na seachtaidí fad caite Nikki Ragsdale le Londúin. Í a gríomhlár ceannas na tréimhsí bhríomhre is stair na catharach. Agus le teach na nachtaidí bhín fuadar céanna féin Americánach óg. Wild thing, I think I love you. Bhí ceol go fóil an cuid mód am a híal. Agus muid a muoin Wardour Street agus ag deanú just ag go ar na gigs agus just bhí sé go hálan do duine óg mar na hain. Ach bhí rud éigin a dóna geirbhe bhean óg Calafoirne. Bhín tros sin go héireann treis rud éigin a bhús go tínte. Agus níor bhean ceol Gaeilge a bháin ba chúis leis. Well, le linn an am sin, bhí muid ag teastal hart agus chuimid go Connemara agus chaimid cúpla lá le cara dacuid in san cara rua agus tailech lá Gaeilge a bhí a gceist. Agus lean siad a ré leis an Gaeilge cé nach raibh Gaeilge againn. Agus bhí sé go hálan. Bhí muid sa chistín timpeall na Tíne agus iad ag insin scéile as Gaeilge agus bhfuil sé le mo chraí, just chuir sé dríocht ar mo chraí. Agus just fuair mé an gist sin Gaeilge a chlinstin I gceart. So ag an am sin bhí is agam go raibh sí an andú agus go gaithfidh mé an teanga sin a ólam.
Déil Nikki Calafoirne in Nochtá sa dó, agus í dírithe chumas láirtha a bhainteach. Bhí mé ag cuairtú bailach go méanaan an Gaeilge a ólam. Bhí sé sin just inta Jackar ag an am fosta ní bhó aithne agam duine bí a bhí Gaeilge ag an nuaici. So chaim mé beidir well chuig nó sé blian mar sin. Imelda! Ghearmáin! Tá mé an faoihearú is faoihearú roin tracht go hánig mé fogra Imelda White agus bhí siise ag múniú Gaeilge i Mountain View in seo, so chur mé glíthar ar an banc agus ina dhé sin just bhí mé ag staidir léithí ar feadh cúpla bliain. Just from knowing this, shall I say. Perhaps an old, so it's out on bra ólachána. Deireadh chéile bhí aithne chuirge Nikki phobal beag Gaeilge i San Francisco, agus an grúpa chóráise in na chuid mhór dá Scéal. Perhaps an old, give it as a good old bash. Faoin am sin bhí mé tar éis Gold buntas cainte agus cúpla rud eile. So bhí go bheith Gaeilge agam hena héin, ach bhí sé go deas staidir le duine a bhí Gaeilge aici agus dul mé cuid mhór leihí. Mar sin dá bhrí sin bhfuil bartlí scríne na bheith go siúrí a perhaps an old. Bhín ceolaice, cumas cainte réasúnta más a Gael in buinteachaice, bhí cúfail na héireann fachta mar feta madraice fiú, ach bhí gáige Nikki le rud éigin breise a chuireadh Snás ar a chuid Gaeilge. Tar éis tamil bhí an tá dearag orm agus fuair mé cara peán. Duine cínáilta bhí ag géirí daoine cuidú le Gaeilge. Cantar ó thuchas atá an, Padar ó Ghearmáin sanam dó, agus thug sé an cuidú ó chuid Gaeilge agus tar éis tamil dúirt mé leis gur bhhailm órán Gaeilge ólam agus a rá. Agus dúirt sé well is mailm mé sin a dhéanamh fosta agus an sin fuair mé amach go raibh sé ina óránaí Sean Nós. Nach bhí an tá orm, thug sé cuidú an dam dú in sin bhí sé an óránaí a bhhailú dú. Agus tar éis sin bhí stór mór óránaí agam le Clinston. Tá níche dóracha is tá sí fuair. Is tá sí a galhaint mochraí go crú. Mas dóir aite mílim is nach bhfuil le fáil. Is a bheith a galhaint orm nó go bhfuil me bás. Téim go dáhan inam agus maithim go bhfuil me cangailte leis an órán agus just é rá cíneál maithim na mothúcháin tagan na mothúcháin a bhínig bhaint leis an órán go háirithe na hórán dáhain na hórán mór dolam mé legan Kathleen Maud de Donal Og
mar hampla agus téann tú go dahan ina tain agus tú ag rám óran mar sin, tá sé fada agus tá sé láidir agus just mohí mé sin, mohím an óran. Ó níl metin agus níl meslán. Sér de dúirt má wintir gá winte bás. A dhéas a Chríste nach mór an fiall. Bheithingráil imrí scaní le fáil. Cuireann sé solas ar mar chuí. Lasan sé an spirit, lasan sé an anam mar tine. Mohim just mohim sasta agus bio agus landa ma anam hain. Is léir bhfuil Nikki ar a cúmpórdan is, cóilmhad ar Gaeilge timpeaire agus cléchlóna be faoi asú leis tacaire, go háirithe in áit cosú le gCathair San Francisco. Well, tá sé go hintach agus tá cuidmhór daoine an níis. Bhfuil Gaeilge acu a bhfuil, stáidir Gaeilge. Dús nuair a bhí mé lom héin dús agus mé ag folam Gaeilge. Ní raibh duine ar bí, ní raibh aithne agam ar duine ar bí bhfuil ar Gaeilge acu. Ach an níis, tá colúidir maithe agan. Tá sé sin tá tarling í suas. Nach deasa an bí. Gur míle maithe agad a caní. Tá daoine an Americaní ina measc a bhfuil Gaeilge lífa acu agus canteoirí ó ruchas ina measc. Daoine as éireann, daoine an ar chail siad a chuid Gaeilge éireannaí ach tá siad ag géirí allarráis agus buin muid ag criniú ítheanta mar seo go bhfuilta agus ceolann muid le chéile. An rud a bhí mé ag smaoinniú ar tús, mas maile Gaeilge a ólam agus caithfidh tú agus nach bhfuil tú in éireann, caithfidh tú rilí do réaltacht héana crochu. Agus sin an rud a bhfuil deanta againn. So tá mé ansásta lei sin, ní féidir lom dul go héireann gach bliain, ba bhrealam mé sin a dhéanamh. Ach tá réaltacht héin againn. An té thugach suas ar lámh mé go palas a ghealairí nach I glúte meach mo grásan a ballum sa sí. You really got me going. You got me so I don't know what I'm doing now. Agus duine ag brethnú ar rock and roll agus óráníocht ar an Sean Nós. Is docha go bhfuil smuintiú ar an duine sin go bhfuil siad ionta difriúil. Agus tá na cultúr difriúil. You really got me. You really got me.
Is bralum an rock and roll, is bralum me go fóil, agus is bralum cuidmhór cinál ceol éagsúla. Ach nuair a thula mé an ceol tradiisiúnta na hÉireann, just las sé rud éigean. Agus an óráníochta chomhasta agus an teanga, ní na sagam cad hiige, be darí sé mé. Is bralum rock and roll inis. Agus tá mé fós I dagháil le cardide mo chuid na heavy metal kids agus réinst daoine eile, tá muid fós in ar garde. Ach higlum bheith I mo óránaí Sean Nós fosta, bíon daoine an casta. Nuair a héimeal is san íthe bímas muidú an íosc, nuair a irim amach maidin ver imrúd go dín bin. Bíon na hinethe gur pléisiúr orm na si mé na bol. Is a féistir gan torhearag a chur na scat an thar na drem.